Oyun LRF kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet abimin yanına geldik. Balık var dedi, geldik. Var mı reis? Yani ufak tefek bir şeyler var ama Var çok da canlı değil yani. İftarlık yiyeceğimiz tutmuş. Evet, Vallahi akşam hemen inşallah balığımızı yiyeceğiz. hemen baktım, avdan geldi şimdi. Yakalayayım dedim. Abi tutacağız mı beraber? Vallahi inşallah bakacağız. Biraz sıkıntılı ama Hava da güzel ama. güzel güzel, bugün güzel. Yorulmuş belli Ahmet abim. Arkadaşlar biz de çadırımızı kuralım. Sonra tekrardan haberleşiriz. İyi seyirler. Dostlar, avcı pozisyonumuzu aldık, gidiyoruz. Meramıza deneyişler yapacağız. Ahmet abi güzel balıklar tutmuş. Onları bugün yiyeceğiz. Ben de şimdi akşam suyunu şuraya köşeye bir atacağım. Ahmet abi başka bir köşeye atacak. Deep Pike vibrasyonlarıyla, Deep Pike Colorful Crank yemlerle, Maps'lerle avlanacağız arkadaşlar. O yüzden çok hızlı olabiliyor bazen. Çekiş anını yetiştiremeyebilirim. Çünkü merak küçük. Çok fazla uzağa da atmıyoruz. Anlık gelişebiliyor. Bu konuda hani balığı çekti demeyin. Gerçekten GoPro'nun açılma hızından daha hızlı çekebiliyoruz bazen. Meramız çok güzel. İnşallah birkaç tane de keyifli balık alırız. Haydi rastgele. Dostlar, hava kararmaya başlayacak. Şöyle bir Deep Pike'ın Glow'lu yemi var. Geçen turnayı da bu aldı. Bakalım, sizler için de test etmiş oluyorum bu klipsleri. Şu ana kadar gayet sağlam bir klips olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir klipsin sıkıntısı yok. Açma kapama da kolay ama kopma da zor bir klips. Aynı Savage Gear gibi, ben seviyorum. Sürprizlerle dolu. Denizden alışkanlık galiba. Dip yapısını seviyorum. Yani dipte oyalanmayı seviyorum. Ama bu sene kano ile beraber su üstü yemleriyle güzel avlar yapacağım inşallah yazın levrek için. Kofana, lüfer. Bunların inşallah güzel avları olur diye düşünüyorum. Evet, aksiyonu hissediyorum şu an. Arkadaşlar, Ahmet abimle geldikten sonra denedik ama bugün bir şey yakalayamadık. Çok kötü. Yani Yani düşürdük gerçi ama. Ahmet abim yakaladı ama düşürdü. Bana da vuruşlar oldu ama ben tasmalayamadım. Ahmet abi. Ben çarşamba beri buradayım. Yani dünden beri bir sıkıntı var ama gerçekten balıkta. Ama yiyecek balığımız var. Çok Yiyecek şükür. balığımız var. Zaten o yüzden geldik buraya. Davetine geldik. Aynen. Ama yarın sabah suyu yapacağız mı? Ya yapacağız inşallah da alırız bir şeyler. Bir şeyler çıkar mı dersin? İnşallah, vallahi temennimiz o yönde. Arkadaşlar, hem balık videosu olacak, hem de vlog, hem de LRF ile alakalı bazı video paylaşımları yapacağım. Güzel manzarada inşallah sizlerle beraberiz. Şimdi Ahmet abi, yemek zamanı. Aynen. Acıktık artık. Aynen, biz yemeğe geçiyoruz arkadaşlar. Bir karnımızı doyuralım. Sonra akşam odun ateşini sizlere de göstermeye çalışırım. İyi seyirler. Günaydın. Kalktık. Güzel bir uyku ateş başında. Şimdi saat 6. Sabah suyu yapmaya çalışacağız. Gün güzelce ağardı böyle. Bakalım nasibimiz varsa
birkaç tane balık nasip olursa sizlere de gösterme şansım olacak. Hadi bakalım. Hazırlıklar başlasın. Evet arkadaşlar, sabah suyumuzun ilk bıdığını aldık. Of of of, çok güzel. Çok tatlı. Bakın. Evet, bıdığımızı aldık. Hemen birkaç fotoğraf çekip salacağım arkadaşlar. Hemen. Çok güzel. Bugünün ilk balığı. Bunlar bizim geleceğimiz, bizim umutlarımız. Hadi bakalım. Dostlar, şu ceza olayından bahsedeyim. Yürüyüş yaparken hem mera değiştirirken. Şimdi Yedigöller'de biz kendi yıllardır ben de avlanıyorum. Bir 3-4 yıl oldu galiba. Video atmıyordum. Birkaç tane atmıştım. Bunun sebebi de hani bilinçsiz avlanmaları engellemek amaçlı atmıyordum. Şimdi cezalar geliyor. O yüzden içim rahat. Bu yüzden hani paylaşıyorum bu videoları, storyleri ya da fotoğrafları. Şimdi arkadaşlar 3 tane kurt çeşidi varmış yasak olan avlanmanız. Bunlara dikkat edin. Bir tanesi özellikle kemik kurdu. Yasak burada avlanmak. Ve akşamları karanlıkta gece avlanmaları yasak. Avları yasak. Onun dışında sezon dışında avlanmak yasak. Bunlara dikkat edin. 3400 TL 3600 TL cezası var. Erken öderseniz de 3200 TL'ye düşüyormuş. Bir de burada artık avlanmak paralı olacak. Makbuzlar basılıyor. Örnek veriyorum. Av için kişi başı 100 TL alınacak gibi. Buna şu an uğraşıyorlar. Ve adetle alakalı, alabalık alıkoyma adetiyle alakalı bilgiler. Bunlara dikkat edin. Ve hani bunu yapabilirler mi bilmiyorum ama Tarım Bakanlığı'ndan, Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'ndan avcılık belgesi istiyorlarmış. Amatör balıkçılık. Hani bir şey olmaz demeyin. Hani yazıyorlar gerçekten arkadaşlar. Ben geçen hafta geldiğimde 5 kişiye yazmışlardı cezayı. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. 3200 TL'ye şu an güzel bir ekipman alınabilir. DRF ekipmanı alınabilir yani. Paranızı boşa harcamayın. Arkadaşlar, aldım balığımızı. Evet. Ya bakalım. Güzel bir boy. Gökkuşağı alaba. Dur. Renklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Sağ olasın abi. Şu takımına bakabilir miyim? Bunu nasıl yaptım? Bak abi. Hani yanlış anlama da. Yok niye yanlış anlayayım? Arkadaşlar güzel bir boy. Gayet güzel bir boy. Evet. Alınabilir bir boy. Sonra fren koydum. Güzel bir şey yani. Evet. Buna oluş için alıyorum. Efendim? Video çekiyorum abi. Arkadaşlar güzellik. Bugün ikinci balığım.
Güzel aksiyon oldu. Tatlı bir gökkuşağı alabalığı. Dostlar, bir de kasna tutmayalım mı yani? Kasnamızı da aldık. RF'ye devam. Hobimle RF'de kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hobimle RF'den tekrardan merhaba arkadaşlar. Avımızı bitirdik. Güzel bir gündü. Sabah birkaç vuruş aldım. Fakat bazılarını alabildik, bazılarını alamadık. Güzeldi. Düne göre daha iyiydi. Vuruşlar vardı en azından. 2 tane alabalık kandırdım. Bir tane kasna kandırdım. Bir tane alabalık kırmızı benekliydi, küçük. Zaten şimdi videoda da göreceksiniz. Ek yapacağım. Vuruş anlarını çekmedim arkadaşlar. Alabalık çok hızlı olduğu için, anında hareket ettiği için vuruş anları yok ama videoya ekleyeceğim tuttuğum balıkları. Onun dışında hava çok kötü. Yani bozuyor, şu an yağmur gelecek. O yüzden avı bitiriyorum. Kampı da bitiriyorum. Birazdan toparlandık, gideceğiz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemli. 1000 abone olmaya çok az kaldık. Instagram'dan, Facebook'tan gören arkadaşlarımız lütfen abone olursa, desteklerlerse çok sevinirim. Bundan sonra artık levrek ve turna bayramdan sonra açılmış olacak. Bol bol tatlı su balıkçılığı yapacağız. Alabalığa da artık Yedigöller adına ara veriyorum. Çünkü artık orası da kalabalık olacak. Güzel bir sezondu. Güzel bir seneydi bence alabalık için. Çok nadir gelirsem de yine balık için denemeler yapacağım. Arkadaşlar, yasaklar geliyor, dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Giriş ücretli olacak balık için, tutmak için. Onun dışında canlı yemle avlanmak yasak. 3 tane belli başlı kurt şekli varmış. Bir tanesi kemik kurdu. Bunlarla avlanmak yasak. Onun dışında gelin. Tabii ki de sahtelerinizi deneyin. Meranın tadını çıkarın. Çok güzel bir avlak yeri aslında, doğal. Gökkuşağı alabalığının üreyebildiği nadir bölgelerden bir bölge. Sahip çıkalım, limitlere uyalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.